Hanin ba nga nagwi-wink ni Alicia kanyam? Baka no April ulit. Santo twinkin niya. April nga, bakasyon natin ta April. Lubigat nga, ikamanin ti Cookie. Win. This time I'm not offering to Roel. Hamo nga ipaawat ki ni Rohel. Si Kante agitid. Ay, sis. Hard part na. Hard part di ay? It's not school day tomorrow. Hard part na. Apay, ano makita ni Alicia kit agner-nervous ka pa? Do you feel nervous? How do you feel? Awanin ni Naimi kami na panak airplane kini mama na sa kini papa na sa tanak kastida. Tapos anak nakit ni Naimi. Pagbiit mo man nga nalipatan ni Noemi, pagbiit mo nga sinukatan. Santo panda enjoy airplane na panak kastida. Barbaro crash nan. Ay, iso. Di ba ni Noemi talaga ti crush mo? Win. Yung gaputa, na panin di Canada ni Noemi. Crush ko ni Alicia. Ni Alicia, hindi Or crush ni mo. Eris. No cheat. Nag-cheat ni Alicia ni Elise. Win. What if ag-cheat meet ni Elise? Awan. Amanin ti crush mo. Ah? Dapat seatmate kayo kin Alicia. Hindi dapat hinday latatan araan no ni Felizan. Felisan ti seatmate mo. Third. Ah? Tapos fourth niya Tina. Joke lang. Ay, yung crush mo? Joke lang. Nakaduman nga crush. First ni Alicia. Ano si kaya ni Alicia? Last tanumayat. Last tanumayat ta. At is-eskwila pa enjoy. Baka one brother down, bang bantay suda, baka kaya dalat ng baptis. At taret. Kalen, isuday tati mapanam iji school? Ag crush? Uy, awalin magbaga crush ta. Ano ti duwa na classmate ko na baga crush ko na ni teacher. Awalan, bawal ka crush. Grade 2 kayo pa ilang. Grade 2 kayo pa lang nag-crush kayo. Ay, uray siya agungit nak. Uray grade 1. Crush nga. Nung ngay nursery. Ish, sus miyo. Nung ngay baby. Pay amumunti aglaba. Ah? Nung ngay baby. Amu pa yung abnormal. Nakastag. Abnormal world. Aha!